Kardom. Ilitum Karbi akhei atum pi apotsi sung aret lo ma pulo tangte, ilitum mena akhei aphan chelangledet, chinghonledet, lasi pen apotsi sung aret. Lapen ke malom langdamlo pulo tangte ilitum Arleng atum sitame mena akhei aphan chelangle do, anchot ta kali. Mena akhei alam sitame ningjeje si kaprek akhei alam ningje lapuson atum sitame do. Laso apotsi ilitum akhei ke chingthurdun thekthedet lapen paprangdun thekthedet. Jongsi chingthurdun nangji, paprangdun nangji pulo tangte ilitum kabor-i itum dun nangji, lapen ke ilitum ajat ason sitame ilitum ke klem inglap, klem thekpet lapen ajat ahin anatthu sitame ilitum amena, ilitum Arleng atum sitame kopilo ma pulo tangte klemdun lapen paprangdun. Kaphere katherak abang avedet nang lapen ke chepatup nang lapen ke ajat ason sitame kemang along sita ilitum kepapleng aphan bor-i nang. Anlo pulo tangte aphrang anatthu sitame kengkam chechor thekpo pusi neli chinidamlo. Lasi ilitum Karbi janjan atum sitame do-an sitame riso nimso atum sita emethang akhei aphan chinghon, mena akhei aphan chelang nangji. Lapen ke kopilo pulo tangte emethang alam sitame ilitum ningje thek nang, nahok le ilitum do pu sitame kaprek atum ke bang adet pu sita, kosonlo, amena alam chetengledet lapen thekthedet lapen ningjejedet lapuson do. Tebonsitame bang akhei adet labang ke emethang adet along nangdolo pulo tangte, ilitum adet along nangdodunlo pulo tangte, bang amethang alam lapen amethang akhei alam si ningje lapen ke cheteng nangji lapen ke alanglitum kaphere katherak sitame ave lapen ke alanglitum sitame kopilo pulo tangte alanglitum keklem ajat ahin sitame alangtum klem hai lapen kaphere therak ave. Laso pen ajoksi, kaphere therak ave lapen ke alam ade lahai kedokok pen ajoksi aphrang anatthu sitame kengkam chechor ponbomlo. Lasi un-an pen ke ilitum sitame kopilo pulo tangte alam sitame ilitum cheteng nangji lapen alam sitame ningje nangpo. Lapen un-an pen ilitum chepon pon nangpo pusi neli ahin pen kadokave aphan sitame chiningri, non besi neli nangton ko.